Halleluiah. Nitak in ah, hih bangin ah, Ngen ding hi leh, tua hi na, i thungen man ciangin ah, la i sak ding khat om a khen tua ni lam, la bang khen thei lo, sak mi khang mi kikhen ko lo, khen bang piakna, cimtui bang kua tu ia khat, la, a tawpna lamah kei hun manna dingin ah sa den bang. Tua hi na, tuni na, Zomi Nam Ni cih ciangin ah, a bang ngen peuhmah dia. Zomi Nam Ni pen February 20 hi ziau uh hiam cih khat ka lungsim sawm in tom peuhmah hi ve. A hiang Nam Ni cih pen sau mahmah. Ngen ding zong hamsa. Nam cih thu ah pan masa ni. Naupang note zong mu ni. Miksi na mong ei ua miksa i cih mu ngei maw? Miksate pen neu maw lian? Pau thei maw, pau thei lo? Kei le a kituah ciangin ah, a muk kituah in ka teh. Mani nupa a tha pong bang khen khong bang le kikop in pai le kipaupih thei maw, kipaupih thei lo? A kituah ciang a muk in kipaupih thei, amau kipaupih thei. Tua pen kilak in ah, tua ciang a pen pai ngeingai in ah, a neuno khat ahi hang tua nganing anggol khat pen pom ngeingai, pet ngeingai in ah, hanciam kisa pawlkhat bang a tung om ahi ve. Tua hi in ah amau neu nak pen a kipawl khop man in ah, tua amau sa lian zaw a ngik zawpi khat pen paipih litlit kipawl khawm uh hi. Nganing neuno miksa kipawl khawm uh hi. Ciangin ah khuai in lel lo ding. Khuai pen thei hang mata. Khuai ba, khuai kai, tunpi, ngal tun, khuai thum. Ciam in ah ka sung tak a khuai thum thu ngen ni. Khuai thum pen a lian pen hi lo. Amah sang tunpi ngol zaw, bang khuai a i suan thei thei. Ngal tun zong lian zaw. A hiang khuai thum pen neu ei ve, tua te sang neu zaw. A hiang khuai thum pen amah kipum khat. A sing khawng sing le a nuai ah a lom a tang a kisuk in ah ki-um buan ngawk, teh ngawk. Tua hi in ah tunpi bang a let mahmah hangin ah khuai thum pen zo ngei lo. Bang hang, amau kipum khat. Kipum khat ahi ve. Khuai thum te lup bang om ahi. Kei bang ing tu ka tute lam uh khat bang pen khuai thum. Ahi lam thei lo ngal tun khawng sa lo, sing tungah ka in ahi dia bang khen le lo mai ve. Naupang te, ka pin pen cin, u ham te ka pin. Tua hi in ah khuai thum bang pen a let lo hang. I thut tuak ahi man in ah tua man zo lo. Tuna teng man. Ciang Lai Siangtho sungah Moses tangthu zang ngei hang maw tawh, Moses i cih cih na zang ngei uh na. Zang ngei tua pen kua mi? Israel te mate, ahi na. Israel minam hi. Israel minamte pen Egypt gamah kum 400 val bang, kum 400 kim a om khit teh Israel mi kheuh khempeuh kung ahih ciangah pasal a piang peuhpeuh thah lut ding, thah lut ding a kici hun ah a piang hi in ah, tua pen a nute in ah a mel la hoih si kei tuak ahih ciangah it in ah, phumpeng, phumpeng bang hi a, luai bawl in ah, tua pen zut in ah, ngunpiau ah, kaikhung lak bang lak ah, kin ken in ah, a nu, a sanggam nu mi lo in ah, a ngalpang in sin. Tua pen a bang khen tak teh, kumpipa tanu pai in ah, tua a muh tak ciang en in ah it huai sang. Tua bang khen tak ciang ah sanggam nu mi lian pai in ah, nau cing ding kong zang, kong zangsak ding hiam ci in ah, kumpipa tanu in ah, tanu in ah nau cing ding zangsak in ci. Mi lian pai vingveng in ah, a nu nau cing ding ah sam in ah, Judah mite a simmawh, Israel mite a simmawh a zawn khak laitak ah, tua Mosi nu in ah a ta kep man in ah, tua a ta kep sungah aman Israel mite tangthu teng, a kibawlsiatna thu teng, a tuamtuam teng, tua Mosi tungah kep. Tua leh Akhan khit ni khat teh minam Israel mite pen tua sung ta sila inn teng ah kikoih in, dan tampi kipia ahih manin a minamte lakah a va vak leh tua Mosi in pen a mite khat leh a minamte khat leh tua Egypt mite khat na kilai. Tua a muh takteh a nu in ngen ngen ahih ciang minam ve mahmah ahih ciang Egypt mipa pen satlum, satlum in ah tua senghel sungah phum. A zing khawng khat ciangah amau Israel mi le Israel mi hong kilai leuleu hi in ah, tua a lawmte khat in ah zan a Egypt pa nong thah bang a thah hong sawm maw na ci thung. Aman a minamte it a vei a, ahi in ah a minamte nang zan a Egypt pa na thah bang a thah hong sawm maw a cih takteh tua Mosi pen om ngam nawn lo in ah, tua kumpipa tanu a tapa ding bawl hi a, tua thu a bang keng takteh om ngam nawn lo in ah, ta in ah tua dan tua dan bia man tua ciang ngen ni. A minam it, a minam vei. Israel mite in ah minam vei ahih manin ah, minam vei si Pasian muang sem in ah, nitan ciang dong leitungah bang ci dia, Pasian panpih, Pasian thupha, a minam it, Pasian muang. Minam vei. Tua hi in ah ei Zomi minam pen koi pa hong pai ding hiam cih pen en en in ah, a lai khawng ka neih sunsun en in Chin cih khat pen om ahi ve. Tua Chin pen Zangam khawng a i bang khem lai a, Kawlte i lawm nge Chin ci a hiam, tua pen lawm cihna hi a cih tawh, Chin pen Bawm, Bawm pate cihna hi a cih tawh om in ah, tua Chin i cih pen i hihna hi lo in ah, midangte i a muhna tawh kizui a hong teptehna. Tua pen pau le ham thong thei ngang tang ngei cia Mangkangte a muh bangbang hong ciamteh to, ciamteh to, tua Mangkangte hong muh bang a tepteh pen Chin cihna. Ei Zomi pen tua sung takah a teptehna pen om lo. Ahi hang i kampau i mukpau pen mi in hong thei ta kei leh, kampau mukpau pen minam khat ahih manin nei hi a, keu cih khawng, Zo vok, Zo ak cih, Zo tawh kipan minam dangte hong neihpih lo. Vanna tampi i neihte in ah minam i hihna, minam khat i hihna pen hong lak hi. Tua manin ah i pau numei pasal cih khawng mi a i kawm hi lo, eimah hong neih hi. Zo vok Zo ak i cih khawng mi a i kawm hi lo, eimah hong neih hi. Tua manin ah Zo i cih pen a kipatna i theih loh hangin ah a man ahihna hong lak ci ni. Tua hi in ah Zomi cih sungah makaite ci ni, makai thukamte in ah minam hong teptehna sungah Zomi pen Kawlngam sungah mi a tam pen hi lo. Ei sangin ah a tawm zaw pen Kayate om in ah ei pen a nihna minam tawm pente hi a, ahi hang mi tawm pente a minam pen ei Khamtung ngamah minam 53 hong koih hi. Minam 53 hong koih in ah tua sung takah ei Tedim pau kitel, kitel sung bangah gentehna in ah tun Zomi ci ve. Tu laitak bangin maw, Khuano mi pawlkhat ten ci dei ve, pawlkhat ten Teizang mi hong ci dei, pawlkhat ten Dim mi hong ci, pawlkhat ten Muite khawng hong ci dei, pawlkhat ten Zo hong ci dei. Hih teng khempeuh pen hong kisam nenna hi in ah, a tua teng khempeuh i tungah Zo, Zo hi a, Zo ah a kingawm hi a. Tua hi in ah ngamdang a khualzin leng, ngamdang a pai hi leng, nang koi sung pan, Kawlngam pan, Kawlngam sungah hi leng, Chin pyine pan, Chin pyine sungah i tung leuleu leng, nang koi sung tak, Tedim ngam, Kuami, Zomi, a dawl a dawl in ah om in ah, ei Zomi sungah om hi a, Zomi sungah Khuano hong ci, Khuano i cih pen a taktakin minam min hi lo hi. Tuate pen hong khen tham lo hi. Khuano i cih khawng, Dim i cih khawng, Zo i cih, Teizang i cih khawng, Saizang i cih khawng, a tangthu sungah a ngenteh Saizang i cihte pen amah ngamsai pona i zang a teng ahih manin ah Saizang kici hi cih khawng, Sihzang hong pen Sih tui i zang a kei ai na Sihzang kici hi ci. Tua pen i zak hi. Zong uphuai dektak ahi hang hoihtakin ngaihsun leng a aw na tuam ken sese kei le hoih kei le. Tua in a aw in a phuang hi. Ahi hang Zo mi hi hang maw. Zo mi hi hang a, tua sung sung tak a Zo i cih pen hong kipsak pen i lai hi, i pau hi. Zo mi cih lai nei kei le bang lo, pau om kei le bang lo. Zo mi hong kipsak pen i lai le i pau hi. Tua lai pen bang hun a kibawl hiam cih leh ei pen lai nei lo. Tua na khangto in a, pil in a, mi ngam mi lei i tung a, ahi hangin a lai i neih zawh pen kum 100 kim pah pan hi. Kum 100 lai, Zo lai tawh lai i sin pen 1925 kum in a sang lai sin a Zo lai hong kizang hi. Tua ma in a sang lai sin a Kawl lai kizang hi. Ei Zo lai tawh ahi pen Khup Topa in a, Khup Topa in a, ei a lama mangpipa in a pau nam khat bek zang leng a, pau nam khat bek tawh lai hi leng bu dei ve. Amau lai Zo lai, lai Zo pau hong zang sang. Ahi hang Khup Topa te in a, Khup Topa in tua pen deih lo. Ei Tedim lai a hih ding pen deihsak, Zo lai a hih ding deihsak. Tua hi in a, tua deihsak vingven in a, Mimiu khawng zong a kikum, Zangkong zong a kikum in a tawpna ciang in a, ei Zo ngam ah, Khamtung ngam ah, Zo lai, Laimi, Lai Zo lai, Lai nam thum tawh lai hong bawlsak in a, tua lai hong bawlsak pa pen i Tedim a sangmangpa, tu in a biakna nasem Za Lian Mang sangmang i cihcih pen Khup Topa hi. Tua Khup Topa pen bang hang a sangmang kici hiam cih leh, amah biakna lam bek hi lo in pilna neih ciang a Mangkang kumpite in a sang lam zong a van uk ding a, a kizat man a sangmang kici hi. Tua hi in a, tua sangmangpa in a Zo lai hong bawlsak in a, tua Zo lai i neih man in a, tuni in a amah in kiphawk nawn kei a, amah bawlsa lai zong zun lo in a, ei lai takpi zong tua lai zong kitak zong sim theih bang buang, sim theih loh bang buang khawng in a om lai hi. Lai hong bawlsak pen Mangkangte hi, minam dangte hi. Tua hi in a, en i lai takpi zong tuni ciang zun lo in a, ahi zong in a i khantohna pen lian in a, mual ngam mual lei, mi ngam mi lei, tuni ciang zong hong tun i Zo lai mah i kipatna hi. Hong makai pa pen Khup Topa hi in a, amah sau eng dam lo in a, bang ci ding hiam? Taiphai sang lam makai in a, Zo ngam sung hong vak pai pai in a, taiphai natna tawh, insan natna tawh Halkha si hi cih tua khat ngen mahmah. I Zo lai, Zomi, Zo lai i cih pen a sung tak in a hong piang hi. Tua hi in a i Zo ngam sungah i Zomite pen khuavak hong tuak cil Mangkangte, Khasom, Khasom Topa zong pawlkhat mah hiam cih leh biakna sin hi lo ahi hangin a, khuavak hong sak cilte hi mawk hiam in a kipai thei lo hi. Tua Khasom Topa pen amah Makui lamah Taziat khawng, koi khawng hiam a om hi in a, tua sung takah Mangkang sangmangte na om zo, Mangkang sangmangte na om zo in a, tua nasepna ding pen sangmang nih nih thum thum ding lemsa lo in a, a khualam a ngam lam panin a, Kawlngam ni tumna, saklam a tuk thei nai lohna ngam om lai ci hi, ci a zak teh hong kan vingveng in a, Khup Topa in a, Khasom Topa in a hong kan vingveng in a, tua Tedim zong hong pai in a, tua a tun kik ciangin a ngam a ciah in a, hih Khamtung ngam a Pasian thu a ngen theih nading a thu a ngam a va ngen in a, hong ngah ciang hong pai in a, Khalkha ah hong pui in a, tua Khasom Topa zong biakna vak hi kiang Zo ngam khuavak hong puak, Zo ngam khua hong musak Khasom Topate, Khup Topate tua in a zahtakna pia hang. Amaute om hi kei leh nik le puan zong i silh nai ding hiam cih bang khat. Khasom Topa bang hong pai kik lai a, a vanpuate pen nin la nin, nik le puan la nei lo, a zi bang pen tua dan thapai kap kei hi kei tawh om ding pen hi thei mahmah kei. Ciah kik mahmah ni, ciah pasal tungah kun hi ci. Pai zong zingsang khuavak ciang a vanpuate khat, nungak mel hoih mahmah khat, it hoih mahmah khat tawh thu ngen in tua tak sin nuam hi ci bang. Tua khuavak hong musak, sangmangte nih, tua Hi hang. Tua hi na, tuna ding. Ci zo pak ni na. Tua hi na, 1888 kum in ah Mangkangte in ah Zogam hong la in ah, 1892 kum in ah Chin Hill ci in ah Mangte in ah hong ciamteh. Chin Hill pen 1892 in ah i Zogam tu in ah Chin Pyine cih pen Chin Hill ci in ah hong teptehsak hi. Tua ciangin ah 1896 kum ciangin ah ngam ukna hong bawlsak in, ngam ukna tua Chin Hill ngam ukna upadi, ei ngam i zat ding upadi Mangkangte in ah hong bawlsak hi. Tua ciangin ah 1897 kum ciangin ah ei Kawlngam pen India te pyine khat in ah Mangkangte in ciamteh. India Kawlngam te pen tu Kawlngam te hih laklak ah Mangkangte 1897 in ah India te pyine khat in ah Kawlngam tu hong pia hi. Tua hi in ah 1937 ciangin ah ngamngi hong khen hi. Ngamngi hong khen in ah tuna i ngamngi i ciau mun dongah hong khen in ah ngam khat ah hong uk lai in ah i sanggamte pawlkhat Lamka lamah, bang ci dang Lamka lamah, hih lamah ngam hong khen tham ahih manin ah pawlkhat India lamah om in, pawlkhat hih lamah om in ah India lamah omte pen Zomite hi lo, hi tuan lo, Zomite i omna ngam khat ah om hi nakpi in ngam hong khente ei Kawlngam sungah a tam ciah te hi a, tua hi na tua takin zong Lamka lamah i sanggamte, Paite, i lawm i ngualte pen Meitei, Meiteite tawh na kinawt thapai uh. Ci bang ta, pawlpawl ah Zomite pen tu laitak Pasian in thupha hong pia nuam in ah, bang ci dia, kalthak hong suansak tawh pai ka in ah, lungkham, sinkham, thuak lopi ding thuak in i nei laitak hi. Tua hi na, 1937 ngamngi hong khen, 1947, January 27 ciangin ah, January 27 ciangin ah U Thu Aung San amah Kawl, i Kawlpa, i Kawlngam suahtak nading te in ah England ah a va pai in ah San Anthony San Thu ci khat. Tua a paina ah, Kawl mi teng, Zang mi teng suahtakna piak ding dan khat i ciamna na nei in ah, tua sung san takah a lungkim taktak lo. Ahih manin ah 1927, February kha 12 ni in ah, bang ci dia, hi, Pelong, mate, hi la ka nong bawl in ah, tua lo ciangin ah, Pelong hi la ka nong bawl in ah, tua sung takah mualtung mi teng kaikhawm, mualtung mi teng kaikhawm in ah, mualtung mite zong amau bangmah in ah suahtakna ngah man ding. Mangkang kumpi khut sunga i om sangin ah ei le ei ki-uk ni. Tua ahih manin ah ko tawh suahtakna la khawm ni. Kawlten pek khat a ngah leh no mual mite zong pek khat. I Satan kikim ding, kuamah hampha tuan lo ding. Tua ciangin ah, no le no zong suahtakna na deuh leh i kipawl zawh kum 10 ciangin ah no le no zong i uk khawm theihna, amau le amau vaihawm ni ci-in ah, na bang teng ciangin ah i pu i pate zong tua bang ahih leh hoih ngel mah vak in, Satan kikim ding, ei le ei zong kum 10 khit teh suakta thei ding cih a ngaihsutna tawh thudik khat ahih manin ah, tua Kawlte i makaihna sungah Mangkang kumpite tungpa suahtakna ngah nadingin ah thukimna letmat kithuk hi. Tua a letmat thu pen khial lo in ah, a thutiamna a kizuih loh manin ah thu lo hi. Thutiamna zuih a kizuih loh manin tuni ciang dong Kawlngam sungah mualtung mite le Zang mite neih le lam maw bang maw kituih in ah, Kawlngam hi bang i hihna pen, pen dong sa thu sia lo nakpi in na kizui lo hi. I Kawlngam a khanto ding zah in ah khanto thei lo hi. Tua hi in ah, tua pen dong sa thu a bawl zawh ciangin ah, Thu Aung San pen July 19 mah ni in ah, amau zong kingimsitna tuamtuam mah om hi ven, hi in ah hong kisuam lum in ah, tua hong kisuam lum khit ciangin ah 1947, October kha 12 ni pawl in ah U Nu va pai leuleu in ah, U Nu in ah, mah hong bawl in ah, tua Kawlmite khit un ah, mualtung mite tawh Kawlgam suahtak nading hong thuk in ah, tua hong suah hi. Tua ahih manin ah, 1940 teng hiam, January ni 4 ahi a, i suahtak ni. Tua mah in ah January ni 4 in ah, a thutiamna, litna thu mah bangin ah Kawlgam in ah suahtakna in ah, tua suahtakna a kingah ciangin ah, ei mualtung mite in zong 1945, February 20 ni in ah, hih bang a Kawlgam hong kihek lai ciang, ei zong koi bang a mailam ah ngaihsun ding, kalsuan ding ci in ah Falam ah, February 20 ni in ah, 1945, February 20 ni in ah Zomi Nam Bup kipaikhopna om hi. Tua hi in ah tua pen 1950 ciangin ah tua minam bup kipaikhopna kikipsak, February 20 ni pen Zomi Nam Ni ci ni ci in ah kikipsak hi. Tua sung santak ah bang om hiam cih leh, tua hun laitakin ah Mangkangte in ah ei Khamtung gam uk nading upadi hong bawlsakna a tuamtuam omnate sungah siahtung siahpi cih ukpi thuneihna mah hong omsak ahih manin ah, 1948 ahi loin, 50 khawng ahi loin ah, tua ukpite vai mah kibuai in ah, tua ukpite thuneihna teng bei in ah, ukpi kibeisak ahi zong, ukpi a bei thong hi lo in ah, amah ukpi nading zong te tungah kipia hi ci in ah, tua lai sungah ciamteh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomi Nam Ni i bawl theihna pen tua bang, tuna bang teng hang, Kawlgam suahtakna ngah, ei Khamtung mite ukpi ki-ukna tawh pai siahtung siahpi puak, tua teng a tak nading a vaihawm ni, a kipsakna ni pen Zomi Nam Ni ci in ah ciamteh hi hang. Tua ahih manin ah hih i minam ni pen ei a hi a, i minam pen ei minam hi a, i it ding, i kep ding, i zun ding hi. Tua hi in ah miksate zong khat lo nakpi in ah kipawlkhawm ngeingai in ah, na sep ciang na lianpi sem lo. Khuaithumte zong a lian pen ahi lo a, a kipumkhat manin ah mihing zong dehlum zo in ah, amau sa lian zaw tunpite in zong zo lo. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Zomite zong a Zomi, Zomi ci in ah i Zomi khawng bek suangtak in ah, i dinna, i omna, i hihna san zong ka dak kul hi. Tuni in Zogam Zoleitang ah Zomite pen Pasian in Kawlgam sung zat laitak hi. Hong zat laitak hi in ah, Kawlgam sungah a percent in ah 80, 90 bang ei Chin mi sungah Khristian hong sa ding hi. Zogam, Zomite pen Kawlgam sungah ei sung ai zong pilna cimna nasepi a nei hi kei zongin ah hong zat laitak hi in ah, tua hong zat mah bangin ah ze-etna i thuak laitak hi. Tua laitakin ah Kawlgam sungah Khristian ngam a kici Zogam pen ze-etna, mailam i kalsuan nading, i khuavak a tan nading a khaktan ze-etna pen i thuak laitak hi in ah, tua ze-etna i thuak loh nading, i nawksiam nading tua pen thupi hi. Tua hi in ah Lamka lam zong i ui naute, i sanggamte tua bangmah hi. Inn le lo nusia hi. A tai hi. I sung takah Zogam Chin Pyine sung zongah tu laitakin ah mi a ci hi. Chin Pyine pen Kawlgam sungah etteh tak Khristian khat i hih manin ah Chin Pyine in ah ze-etna i thuak laitak hi. Tu laitakin ah Tuiphumte in ah MBC pen ka bulpi uh hi. Tua sung santakah lai-at pen Cingpi kotte, eimaute hi. Tua ciangin ah Phuanphim i makaipi pen Phangnote, Sia Sum, Zomite, ahih kei leh Chin Pyine pen Pasian in hong zat laitakin ah i mai-ah hong liah, i nawk khak ding, tua laitak i phuk khakte pen Pasian in ah hih bang tawh hi lo in ah, i itna tawh, i lemna tawh, Pasian zia tawh i kalsuan theih nading, hih bangah leitung si le sa i hah hanciamna a kualam ta leh hi lo. Tua ahih manin ah Pasian tate pen i itna cin, kum 100 cin a bel i itna kingen thei lai. Sia Pau Khan Lian in a Khalkha, tua laitakin a tungpi nang le a pa pen nidang lai hi leh, bang a, koi ngal bang ngal i kidopihte hi. Tua in ah Pasian in ah kum 100 sung ahi bangin ah unau khat lawmta khat bang hong kikhawm in Pasian min thang ta hen ci-in ah kum 100 cin ah ki-awng ahi ve. Ahi hang kum 100 cin khit ciangin ah nidang a i tual ngal dan teng Satan in ah hong siah in ah tua pen nawk siam lo. A huai a tang tuahtuah a hih nuam bang ding khat i hih manin ah, a hun zawh nading ah Sia Thawn in ah, Zungam sungah Lamka lamah i minamte tu laitak i phut khak pen Pasian in ah a kuamah te kong ciang pen ah a huai a tang tawh i nawkna, a huai a tang tawh i dona hi lo a, Pasian in ah a hoih penpen ah ama zia bang i sungpih nadingin ah thungetna bukpi tuni i Zo minam ni ah i Zomite a ding i Chin pine bup a ding mate tua a hawlpih in ah Sia Thawn in ah thu ngetsak ding hi. Tua mah in ah sangmi khangmi kikhen lo in i cih la, ei Zomi nam ni ai-aw a bang te mi man ei teng bek Zomi lo India lam ah lam ah om in ah, tua i Zomi nam ni kikhopna i Zomi nam a ding in ah thungetna pi khat Sia Thawn in ah ngetsak hi. Tua mah in ah i gen dan in ah sangmi khangmi kikhen